Snăn Jrai New Free, lŏm kơ či čang met khua ôm dôn ƀuôn sang lĕ mơ̆ng găp khăp iêng. Tơ anai kâo mâo sa klei čang hưn dah kơ čih čang drei thâo kơ xã ñu pia anăn Thắng Hưng, huyện Chư Prông, tỉnh Gia Lai. Snăn yơh ră anai mâo kjuh boh sang phung Yuăn čang brei prăk phung kơnuk kơna cộng sản hĕ, mơdah pô mkăn hĕ, drei brei drei răng mơ̆ tơ anai. Kâo răk ră anăn tơ̆ng sang, tơ̆ng sang brei ayŏng adei drei thâo. Sa, Ama Sươm, dua, Ama Chuin, tlâo, Ama Sui, pă, Amĭ Ngăn, êma, Amĭ Điêu, năm, Amĭ Đem, kjuh, Amĭ Miên. Hlăm kjuh čô anai, kơnuk kơna ksiêm dlăng pưk sang knap mñai. Leh anăn tơnap anai ñu srăng pha sa boh gŏ sang 10 triệu. Snăn êlâo ih čang ñăn prăk anăn, ih ksiêm dlăng bi nik êlâo ayŏng amai adei, kơ ƀiădah drei ƀu thâo ôh lu phung Yuăn plư drei, ñu lač brei drei tạo điều kiện công ăn việc làm. Ƀiădah hlăm anăn ñu pia anăn ñu mâo pia nợ xấu. Mbloh ñu hrơi nợ ñu pia anăn lai anăn đĭ mơai yơh. Snăn mơh klei anai ênuk thŭn 2002, 2003, 2004. Phung kơnuk kơna ñu brei kơ ƀuôn Mai sa čô. Mrâo wĭt sang mnơ̆ war kơ Hà Nam dih. Snăn ñu lač brei 5 triệu. Ñu lač brei čan, tạo điều kiện công ăn việc làm. Ƀiădah anăn truh hrơi anăn lač mă lai. Drei anăn yơh, wơ̆t kơ công an msĕ, wơ̆t kơnuk kơna msĕ. Mĭ mô sao quyết lăm phung kơnuk kơna cộng sản. Ih đăm tŭ ôh asăp ñu. Ñu plư snăk. Mbloh anăn drei anăn ñu pia anăn tiền mất tật mang. Mbloh prăk drei luč mơh. Leh anăn drei hmư̆ hing mơh. Ƀu jăk ôh, snăn kơ êlâo ih čang mă prăk anai, ih êmuh klă sĭt êlâo. Si ngă prăk anai, ih mă bruă từ thiện hĕ. Leh brei mâo bằng chứng vật chứng. Ih thực hiện ih kĭ hră mơar anăn ih phải dlăng bi nik êlâo. Mbloh djŏ ôh, mbloh ih hmư̆ ƀuh prăk blei 10 triệu ñu brei kĭ, kĭ, ih ƀu dlăng ôh ñu pia anăn nội dung hlăm lăm anăn, hră mơar anăn. Mbloh anăn ñu pia anăn tiền mất tật mang. Snăn, anăn yơh kâo čang hưn dah brei ƀuôn sang drei răng kơ klei mnêč phung kơnuk kơna cộng sản Việt Nam wơ̆t kơ čih čang phung ñu, ñu ngă mnêč snăk. Leh anăn mơh drei ƀuh ênuk anai klei plư mtač tĕč dar lu. Đa jing ayŏng, jing adei, jing amai, jing adei, jing amiêt, jing awa, jing amĭ, jing ama. Yuăn ñu ƀu msĕ drei ôh, ñu jing, ñu pia anăn jing amĭ mja, amai mông, rông jai, ñu kuač jai, rông jai, ñu čač jai. Msĕ si drei ƀuh ana mnŭt, ih lĕ, ih Jrai lĕ ana bơnŭ anăn. Ana mnŭt. Drei lĕ, drei mâo leh, pưk drei leh, sang drei leh. Ƀiădah anăn msĕ si ana bơnŭ anăn. Jrai lĕ bơnŭ, mơi lĕ ana mnŭt, Yuăn lĕ cây đa. Ñu čăt mă ƀlĕk, kơ ñu pam mă tơnăn mơh. Truh hrơi drei thŭn, truh hrơi drei mlan tăm, ñu yơh jing prŏng. Leh ñu hruă ana kyâo ñu djiê yơh. Snăn Yuăn ngă jing amĭ, jing ama. Djŏ mrâo anai ôh ayŏng amai adei. Mơ̆ng thŭn êlâo kơ ka thŭn blah ngă dih ôh. Êlâo kơ thŭn 75 dih. Yuăn đĭ nao kênh nông hra, nông msĭn ñu đôč. Leh anăn ñu ba dlăng, ñu ksiêm dlăng lŏn ala dăp ngư drei tăm. Si ngă. Yuăn ba mâo mơ̆ snăk. Lŏn drei prŏng snăk. Tui si drei ƀuh lŏn drei. Snăn yơh Yuăn plư. Yuăn plư ksiêm dlăng msĕ si arăng ră dlê phung Hmông ñu nao blah. Kŏk lăp pap. Phung Hmông ñu nao hiu hiă, ñu mnah prŏk. Mnah mja. Hiu hma duah hma duah mdê. Snăn mơh ñu băk kơdŭng mjeh yơh. Mjeh kôi, mjeh kơtar, mjeh mdê. Snăn yơh drei ƀuh anăn ti anôk lŏn siam ñu pla ñu čuăn dah, snăn mơh Yuăn phŭn ñu, ñu nông ngă sĭ, ñu nông ñu nao ngă sĭ msĭn, sĭ êmăm, sĭ hra, yua ôh ñu nao ksiêm dlăng lŏn ala drei. Anăn tơ anai kâo čang Kâo răk brơi lŏn drơi, lŏn ala, ala dăp ngư drơi. Kon Tum, Gia Lai, Đắk Lắk, Đắk Nông, Lâm Đồng, Bình Phước ñu laĭ Lâm Đồng anŭn. Dŭm lŏn drơi, 54.000 mét vuông. Ƀiă tơ Campuchia mơ̆ mơ̆ lŏn drơi. Hlăm pă tỉnh, tỉnh Nata, Nakin ñu pia. Laih anŭn tỉnh Song Treng, laih tỉnh Nundungkiri, laih tỉnh Kratie. Pă tỉnh anŭn tơdah lŏn drơi anŭn tơdah čih lŏn drơi anŭn truh tơpăn tỉnh. Tơpăn tỉnh anŭn drơi čih bruă ngă hma pla mơ̆n kơtar. Yuan pia anŭn hyu lua, hyu mơnah, hyu tiăng hñual, hyu kă wah. Ƀu đăm čih ôh kăn reng ta. Truh rơnŭk Yuan anai phă čih kơyâo pơtâo ta ƀu hmâo ôh, riêng kâo laĭ ƀôn Khit Sông Hinh anŭn hmâo kơyâo pơtâo lŏ ôh. Hơđeh hrơi adai čang ngă pơ̆k sang ƀu hmâo lŏ ôh. Ih đăm pơmĭn ôh lĕ năng ngă công ty, công ty ƀu bil ôh, Yuan brơi ta ngă công ty. Công ty anai Yuan ñu mang, công ty. Yuan ñu anak čô ñu. Yơh. Snăn drơi ƀuh. Phung kơnuk kơna Yuan ñu plư đôč. Ñu plư sĭ trong, plư sĭ mač, plư sĭ hra, plư sĭ măm, plư sĭ msĭn. Ñu tiếp cận Yuan pia. Ƀôdah ñu mjing ngă amĭ ama, ngă amai adơi. Ngă amĭ mja ama mông rông ja čăč jai. Ƀuh mơ̆. Snăn anai drơi, lĕ anai drơi lĕ hlăm klem plư ñu. Ƀiă tơnap anai. Ƀiă tơ ênuk anai, drơi đăm lĕ ôh klem plư hăng Yuan lŏ, sa blư̆ lŏ. Snăn drơi ƀu kơdơ̆ng hăng Yuan. Yuan jing roh drơi. Snăn drơi đăm jơr kơngan ôh ti anăp phung roh drơi. Jăk drơi djai asei mơ̆n drơi jơr kơngan kơ phung roh drơi. Yuan pia thà mình chết còn hơn đầu hàng kẻ thù chúng ta, trước mặt kẻ thù chúng ta. Msĕ si drơi ƀuh Y Vô, msĕ si Krĕč, msĕ si Ama Tương, Nay Blang. Jăk hĭn ñu nao krư̆ mơh. Ñu luă gŭ kơ phung kơnuk kơna cộng sản. Msĕ si phung hrơi 11 mlan 6 ñu ƀuh mơ̆. Ñu ƀu jơr kơngan ôh kơ phung roh ôh. Phung roh drơi anŭn ñu plư. Ngă amĭ mja ama mông rông jai, čăč jai, rông jai, kuăč jai. Ñu djai amĭ drơi, djai ama drơi, djai mĭt wa drơi, kă kơ̆ng kơ jih, kă kơ̆ng tring jih. Djai tip ană kŏ pĭn iam jih, li tơla ƀôn jih. Snăn yơh, ih dlăng ih ƀuh yơh, ênuk đeh mrâo anai ka thâo ôh. Ênuk hmei anai ka dưi thâo ôh, sĭt jai ênuk đeh mrâo lŏ, kơ̆ng jai ka thâo. Snăn brơi ih mơ̆n adơi, mĭt mơ̆n adơi, adơi đeh, ană kơčô. Ih ksiêm dlăng, Yuan pia lịch sử anăk Đêga drơi ƀu hmâo ôh. Kơnơ̆ng ih hmư̆, pô anai, mĭt anai adơi adih, pô anai ñu pia pô adih đôč ră lĕ. Čang lịch sử drơi ƀu hmâo lịch sử ôh, Yuan ñu ƀu čih ôh lịch sử drơi. Ñu čih mă kơ thŭn 1975, ba kơ anai đôč. Snăn yơh, drơi hmư̆ hing lĕ, êma tỉnh Tây Nguyên, hlơi pô tŭm nao Ƀuôn Thuột, ih dlăng mŭt nao yơh, bảo tàng. Anăk Đêga drơi ti ala Ƀuôn Thuột anŭn. Ih nao dlăng yơh, êlan Ama Tơng Lơng. Êlan Ƀuôn Ama Thuột. Djŏ êlan Yuan ôh anŭn. Ih dlăng yơh čư̆ sang krơ̆ng tâo. Êlan anai êlan adih. Ƀu djŏ êlan Yuan ôh mčeh anŭn, êlan Đê drơi. Ih ƀuh mơ̆, čư̆ Seh ñu laĭ čư̆ Sê. Ih ƀuh mơ̆. Msĕ si ñu laĭ anŭn, čư̆ Kơdrung ñu laĭ Hàm Rồng. Ih ƀuh mơ̆. Snăn anai Yuan ñu mčeh luar snăk. Msĕ si Dak Lak kăn, ih ƀuh mơ̆. Ñu laĭ Dak Lak, Dak Lak kăn Đê drơi hă. Yuan hă čih hĭn drơi, drơi ksiêm dlăng mơ̆. Drơi thâo bi nik bruă anŭn. Lu mơneč phung kơnuk kơna cộng sản Việt Nam. Ñu bi rai, bi răm hĕ, čang brơi đeh mrâo adơi, hrơi adơi anŭn. Čang brơi thâo ôh bruă kơ tơlơi lŏn tơnah čuah ga anăk Đêga drơi. Ti lŏk ala dăp ngư Tây Nguyên anŭn. Snăn yơh, mĕt wa khua mduôn ƀuôn sang drơi, đuaĭ nao tơ Thái Lan, nao čar Mi. Msĕ si Y Duen ñu brơi anăk Đêga drơi, čang mâo tơlơi sa ai hrăm bĭt, čang brơi anăk Đêga drơi hơdip khul hơjăn, đăm ngă hlŭn mơnă Yuan ôh. Wơ̆t kơ drơi ƀuh mĕt Bli, wa Bli anŭn. Ñu ăt đung đĭ mơ̆ tơlơi blŭ ñu. Ñu čang brơi čih čang Đêga drơi mâo tơlơi bi mguôp. Lĕ lu pô mkăn. Snăn ayŏng adơi ƀuôn sang drơi anŭn. Ih đăm tŭ hlue ôh phung kơnuk kơna. Msĕ si ñu mčeh luar lu mta. Msĕ si ñu mă Y Pŏk Mlô, ƀuôn Wik, xã Ea Hồ, huyện Krông Búk, huyện Krông Năng, tỉnh Đắk Lắk anŭn. Ñu laĭ kơ anŭn phá hoại chính sách đoàn kết. Ñu yơh pô pơrai, ñu yơh pô phă, pơrai. Msĕ si Rơlan Lâm, msĕ si Nê Y Lương, msĕ si Y Thông, laih lu pô mkăn Y Thiếp. Ƀiădah laĭ kơ phă rai, ñu mơ̆ phă pơrai ôh. Kâo ƀuh arăng nao, arăng ñu quay video nao sang ñu anŭn xe họa čăp ƀăng ñu mơ̆, thậm chí ñu blư̆ mơnia lĕ sang ñu. Ñu mơ̆ phá hoại đoàn kết ôh, ñu čang brơi Đêga drei sa ai hrăm bĭt, čang anăk Đêga drei mâo tơlơi khul hơjăn. Snăn ñu laĭ tơ̆n ñu tơlơi ñu tui pô anai tui pô adih ñu anŭn ñu mơ̆ laĭ ôh, yua dah kơnuk kơna mgô̆ ñu laĭ tơlơi anŭn, snăn ñu laĭ ayŏng amai adơi. Snăn yơh, brơi ayŏng adơi drei kơsem lăng, pơnik ƀiă, drei đăm tui ôh Yuăn, Yuăn plư drei. Pơnik ñu mơnê đăk hlăk pơkê ñu pia, mơnê mrô đeh mrô anai. Yuăn laĭ em đẹp lắm, em đẹp lắm, mơ̆n hơ̆k yơh. Yua Yuăn plư đih hăng ih đôč, Yuăn plư đih ih, Yuăn plư ngă pơ sat ih, ngă sŏ mrô ih đôč, tơ čăk Yuăn čang ih. Snăn ayŏng amai adơi, snăn tơ anai mơnai Jrai New Free, mơdưh mơdai, tơlơi laĭ lĕ. Kâo čih čang ayŏng amai adơi drei kơsem lăng pơnik, kơ bruă tơlơi ƀuôn sang drei hơdip. Ênuk anai, lĕ ênuk ih adơi si ñu jing. Snăn kâo bơni laĭ jăk lu.